E mua no utai ale vai a whei o tau sāma whai ngā sā mō poto. Ale a whata ia I maunga o au sau ngā tā le atua le tamale atua le alo le atua le anganga sā. Ua tai mai lo o tau soifua mo so mātou wola. Tātou te patipatia le anga le leima le anga alofa o lo tātou atua. Whawhetai le atua I lana pule whaasoa. Whawhetai le atua I lona anga alofa. Whawhetai le atua o maua le nei awa noa. Tātou te osi malalanga whaatasi ai le Taulaga Paia o le Misasa. I la tātou malu I nei o le Agaga Paia. E ofa alofa ma whaatalofa atu. Lau fionga pātele. Whawhetai le awa noa ua tu malafu mai. I le nei whaiwhe au mai Australia tātou te osi whaatasi ai le taulanga mo le nuu o le atua. O lau pule lea. Pio le fionga le tiakono ma le tiakono I ai whaapea le lasi ma le loa o le taitaifongo ma le ofisa I ai maise le Matagaluega I nei I Matatufu. E o folofa foi ma whaatalofa I le taitaifongo ma le ofisa ma le Matagaluega mai lo tufanga. Sio mātou ainga mai Melbourne I a whaapena masingi ma lo o asiasi mai. E o whalofa mwhaatalofa atu le nei whaiwhe au. Whawhetai le nei aso, tu mai alo wa au tu watu lau lima, ta patipatia le anga alofa ma le anga le leo le atua soifua, I le swafo le tamā ma le alo ma le Agaga Paia. Ia whaatasi le li I maotou. Ai le itonginga la le upenga la tātou whai ngā taulanga, e mua na tātou whaatulou. Tātou wha maulalo I o tātou vaivainga mō tātou sese. Le te leo taimi o whai o tātou loto ai tu le whinga ngalo le atua. O I o le atua ngā lofa o le atua na maliu wha lava au lunga le kuluse mo oe mau. Le au ato e saso o ai le langi ma le lalolangi. Tātou whaatangi atu. Tātou whaatonga atu. Ia solo e sea tātou vaivainga. Ia mu ai le taulanga o le a tātou mōlia I le nei whata whai taulanga. O te tau I le atua, o le ona le manauma, o tō usoe, o mutuanga salalava I o mātua whaunga. Ia mionga no whaia, tā whai oi no le whaia. O wanga sala, o mutuanga salalava. O le mea leo te o le atua I a Maria Paia, e tau pōpea, e au wāngelu ma le au Paia uma, ma o tō usoe, I o tō tāu sia me ling o tātou atua. I alofa mai a te tātou le atua le ona le mana uma, wha mangalo a tātou wang sala mata I tātou le ola e wha wawau. Vinga le atua I mea hau pito alunga.
tātou te talo, ina ia tātou oli oli i le saolotonga moni. Le atuolo mātou tamai ia e sila mai, ia mātou ma lofa mai, ia e tongi ola mātou e whai mo mātou ma au whanau ia ke riso. Ia e fōai mai, ia te mātou le saolotonga moni, ina ia taitaina ai mātou le tofinga ua e wholawhalaina mai. Mātou titu atu luma o la ua fio le nei malu malu, ua mātou whāpaiaina, i la mātou whainga taulanga i aso taitasi. Whāmanuia i sio mātou ainga i nei matatufu, ia ai maise foi loto whanga. Whāmanuia le whiunga i a pātele, ia ai maise mātou taitotasi mātou whātasi. O la mātou o lenga le nei, e la atu i lo mātou o lio Jesu Keriso lo walo, ua soifua o ia mapule whātasi ma oe, ma le Agaga Paia, o le atua e tōtasi, mo le whaavavau lava. Folanga, ngaluenga le mata upe sful malefa. Fola le fai upe luas sful maletasi, fa au le luas sful malefitu. Ole matua, wala fa potpoto ina le kalesia, ma fa matalaina atu mea uma na faya ele atua ia ila ua. Ua uma foi ona la fola le tala le lei i le ai. E to atele ua fai ai masoo. Ona la to e foi lea i lusa, ma i konio, ma ane tioka. Ua fama alosi i loto le au soo. Ma apo ai atu i atu mau i le whātua. Ua whapea tu foi, o puapua ngā e tele e te tau o na tātou sao atuai i le mālo le atua.
Ua uma ona tofia e la ua o toia ina, mo i la atou i lea ekalesia ma lea ekalesia. Ua tatalo ma ngapongi, ona la tu ina atu lea o i la atou i lea lii, ua la atou fa atua iai. Ua uma ona la uiane i pisitia, ona o lea i pafulia, ua la tautala atu foi i le upu i pereka, ona la o i folea i atelena. Ona folau atua i lea o i la ua na i lea mea i Antioka. Sa la o atuai ina ia tu ina atuai i la ua i lea lofa tu noa o lea tua. Ona ole ngaluenga sa la faia. Ua o foi i la ua, ona la fa apotpoto ina lea o le kalesia. Ma fa amatala ina atu mea uma na faia e lea tua e i la ua. Ma lona fa avanoa ina o le faitutoa, o le fa atua monu ese. O le upu a le alii. Fulanga, ma tu se whalinga nam tā upu e lua se fumatasi, fola whai upu mua, whawau le rima. O le matua, solo e sea le atua loi mata uma, i o lātou mata. Ono au loa lea o le langi fou, ma le lalo langi fou. A wawa mawai atu leo lua i langi, ma le ulua i lalo langi. Wale ai foi se toi sami, na ovi loa foi le ai paia, o Jerusalem a fou.
Waluifo mai le atua i le langi. Wa sauni e pei o se whaatoano fotane. Wa teu wina mo lana tani. Na o whalonga fo i le leo tele mai le langi. Wa whaapea mai. Whaauta. Wa iai le fionga le atua whaatasi matangata. E mau fo i a te lātou. E whai fo i lātou mo nanuu. E ia te lātou le atua lava. E solo e se a foi le atua loi mata uma i o lātou mata. E le ai foi se toe oti. Po o se whanoa noa. Po o se awe. E le ai foi se toi puapua ngā. A wawa mawai atu mea mua mua. O wheta lai mai foi le tia le no whaari. Whauta o te whaia foi mea umalava. O wheta lai mai foi ia te au. Ia e tusi. A wao upu nei, e moni, marwha maoni ia te ia. O le upu, a le arii. Ioannes fulmalitolu, folo mai le whaiupu e tolus fulmalitasi, whaauau le tolus fulmalilima. O le matua, o le pola inga fau o tinatu ia te outou, ia outou whealwhani. Walu ia I fafo, o na whapeatu lea o Yesu, ua via nei le atali o le tangata, ua via foi le atua I a teia. A whai e via le atua I a teia, e via foi o ia e le atua I a teia lava. E vave foi o na vivi o ia I a teia. La u whana ue, e toi titi na yaso o te ia I a te outou. Tō te saili mai ia teau, ai pei ono o whai atu iai utaia, o le mea o te aru iai, tō te le mawhai ono o iai. E whapea foi, ono o whai atu nei ia te outou. O lau polo inga whau, o te tu atu ia te outou, ia outou whialofani. Whapei ono o alofatu ia te outou, ia whialofani foi outou. O le mea lea e iloai e tangata umalawa, o uso o outou, pe a whai o outou whialofani. O le tala le leia le ali i.
le ale mele o iai. O le ale mele pai ai, o le ale mele ka ele ai, o le ale mele susu ai. Le ai ngai o le atua i le nei aso, ua tātou poto i luma o le whata whai taulanga o le atua. A wai le ise sio i tātou e le fia o iai, e le fia pai iai, e le fia utu vai, ai i aso whape nei. A wā o nei ma le nei tai au, tātou te wheilo ai ma le atua soifua, i lana pule whasoa mo oe mau, lea wala langa whatasi ai la tātou Taulaga Paia o le Misasa. E o fualofa ma whatalofa atu, i le tamao le puleanga, ia e maise le au whainga luenga tofia le atua, o lo o papea o na mata mai. Awa o le nei aso wa tātou poto ai, tātou te si whatasi le vi inga ma le anganga whawhetai i le atua soifua. E fia whaamatala se tala mo i tātou, e toi whangu ai le fionga o momoli na mai ngō i tātou umalava, e whai lea mataiala o lo soifua ma lo ola. O se tala, o se tamaloa mau oha lava, tasi asi o nātali. Ai talo whai, wa o mai le mai ma le ngase i le atali i le nei. Pei o tua o koe kiki pa mai le langi i le tamanei, awanga le kasi asi o ngakari. A o le mau oa i o le tamaloa. O na si mai ai la ia i Australia, ia le nei tama masio nātali. Uma sue ngā fō mai. Sau le whai unga tālo whai tama. O sio watali. Wa whai inga le whai aise tulo. Ko meal kalal ko inga oi. E aise fofo. O na whapela ia o le tala fō mai e le fofo. O le mea te tauna whai o anga kaunga koe sui a ko le whai ai. O lo watali. E maua la ngā bengi. O mai fō mai o e kolu. Kolu ia le maua. O le whai ai o le loia. Whai ai o le fō mai. Ia ma le whai ai. O le Samoa. Kolu whai ai. E fia la le kau o le whai ai o le loia. Kasi le afe kala. Oi, so le kau ngofia le loia ma kau kia le poko. Fia le kau o le whai ai o le fō mai. Lua afe kala. Pa kau ngofia ngei meo whai ai. E fia kau o le mai fō mai le ai, au koe pole. Piki me ia lua, whai ai ia lua. Whamai ka maa, ia langa ngā whai e koru. E whai ai ngā e ku mai, whai ai. O le whai ai o le Samoa. E whiar kau, 5 se furu afe. Oka se kaungaka. Lan mo wa kaungaka ai le whai ai o le Samoa. E kaungo whia whai ai o le fōmai ma le loia. E makala le fōmai. O le whai ai o le Samoa e le whaonga inga. E le i whaonga inga, le mea lofa le atua wa tuu ia oi mau lea tātou te pati ai ma whai te tala whapeo tātou o suli o le langi. Le mea lofa le atua lea na mama mapono iai tātou le whanau. Mama mapono iai tātou o le ainga o le atua. Awai le maua se tū ma se anga o nisi atunu ale anga le Samoa i lana tū ma lana whaaloalo, lo nā lofa ma lo nā anga lelei. Lea pe ona o whai atu na mama mapuno i o tātou tua a, lea o tātou la e ai. Tātou te fia ma tātou mi mita i lumo le atua. I le nei malu le aso na whapai ai, na whangua i ai tātou le tāua. O le nei malai tātou te tapua i ai. Tolu mea tāua i te tono le malu le nei. Tāua uma mea e tolu mea tāua.
Le me mua o le pule la. Awa o le pule la a lea na wha paia e whawonga ma moli mai ai ia le awhionga paia le atua. Le mea longa lua tāua o le ale tale awa o i osi ai le taulanga. O le fesidi o le ale mea lon tonu. Maka le ale mea lon po. Kap ngā kuru. Io ka ua le kap ngā kuru. O le ngofoa. O le mea long ka ua ngā o le malu le ngofoa. Aisea, o le anga o le ali. O ngā ie taita ia i tātou uma. E mo i mātou tino nofo i lea nofoa. A o lea fionga lea tua o ia o lona atali i pele. Lea e taita ina o lo o tau soifua mo lo tātou wola. E se la le manaia o le nā fo i mau. E whangu ai tātou le tāua o le mea alofa le atua ua foa i mo i tātou i le nei aso. Ua saungoa Paulo ma pāna pai le nei aso mo i tātou le whaitaunga mōmua. Ua mātalasi me ofo fongia ua whai e le atua. Saunoa le whaitaunga lona lua ua whai le apitanga le atua ma i tātou. Wa fio mai le tu o tātou whaatasi. E leo se mea fia lama se mea e au ia i tātou o na tātou patipatia i le nei aso. Awa e tau nuu ai le ala ngā upu wha Samoa lea whapea o le uta le poto. E wheta lai au. A o le uta le vale e tā ofi mamau. Le ai ngai o le tua i le nei aso. Ua tātou poto tātou te lulu le whiau. Le aso na whau ua i mātou. I le tofinga sa tu mai le tuspa ia. I o mātou lima ma whapea. Ia e talia le tala le leia o Yesu Keriso. Le ua ave ai oe ma whailaunga. Ia e talitonu i mea te awa oina. Ma ia e muli i ai. Le ai ngā o le tua o le tofinga. A tātou umalena na momoli mai e le atua mo oe mau, le nei wheau tāua, o oe mai tātou o vae ma lima o le wheau. Lea tātou te pepese ai, pepese fo i mako i Auskalia. Ke wha longo e ale ngai kala pakele, o vae ama lima ia e au ngai lau fionga. O kaka e fiu e wha kalingi vae mangi lima i Auskalia. O le pai e o vae ma lima. A ole a ango le nei aso ole alofa, ole alofa. A wa e wha la eika kou e mākua i le alofa. E wha atino le alofa. O se meta ua i le soifuanga o i tātou tangata o mata. A wa e wha hali e le alofa. I o e wha atino le alofa, a e wha hali le alofa. O le nei whaife au. A mai ale misau ke fia o ke ngofo mo kuku i whako kere sola. Te i uma ngā oka ngā kau ngofo ke fia pa pesa o kala i le mako ai. O mai, ki ngā o mai songi mai a pākele, e fia foi pākele. Ai pa ngā lea, e o mai, e lea ngā le songi, ai mai songi mai, pa ua ele whaife au. Wa sanga songi ses. Ai a kako. O mai kako ke songi le alofa ma le anga le leo le atua. O mata se mea tāua. Maka. Ka ua ke le maka. O lau kala, o Auskadia. Oka le avoi. Ke le o whai poiponga e whai. So ia nge ia kako. Le kuma le anga ma le whaaloa. Lo Auskadia maka ukia. Le sao le o langa ma le soifuanga. O ka mai ka ia e whai poiponga. O ke wha moli. Pai whale nei mai ko la e. Ako mai ko i toka se tulonga. Pai whale nei mai ko la e. A wa ao mai nge a le kau whaile ka kalo wha paia. A kilo oka ko i kiki oso mai aika. Ka pungi mai mea ngā. Le a inga heo le tua. E whainga kā ia. O le kakalo ia ngā lofa o kako maka. Te awhai e moni ma wha maoni i le tala leo o tātou wha longo ai le nei aso i le anga lofa
ma le anga lelei o le atua. I le aso no tau nuu mai ai le aso ngafua, sa laku lo wakali e pikia ule malava alele. Sa au wha moe a, e o aku le fale wa whaise mea ai. Ia kalo whae e le ise si le ainga. E le ise mea ai. O wha pia la walu i kaulanga. O alu le kaulanga ia McDonald lea. Wha kau ai lau mea ai, o lakua paka lau ka wale o alu ia McDonald wha kau lau mea ai. Sa wali mai malau i kua la ngofis ko inga masino makua kalo whae. O la e kau mawhalom kua la ngofal ko inga o wha pia. Kalo whae. Maki kiwa le soi fuanga ingei. Ia uso wari vale aku lori ko inga o whea ko inga. Tama. Le ase me ke fia kau mawhale lo le wha kau mai le o pole. Kaya. Le au ke pole tama. Le lau le wha kau mai sau McDonald. Le ase me ke fia kau mawhai. Mai le ai whawhikai. Wha kolua ngo whai ai. Ai wha pe mai lo le kalar ko inga whawhikai ai. Ngai ke vai o le kau mafa mai lo makua. O le wha kari se i umang kau mafa lo makua. Nga ku mai la i o nga ngifo ke ai ai. E se le maa ngai o le alofa a. Ko hai o ngifo va. O le wa le o pa ke le neve. Ka pa lo so i fo ya ke o kinga. Ma lo la. Le ai ngau le tua i le nei aso o tātou poto ai. Tātou te si whaatasi le vi inga ma le whaafitai le anganga, whaamalo le anganga alofa. Awa o me uma tātou te whaia o tātou o vae ma lima o le whiau o le atua. Tātou te o mai tātou te utu vai pe ono o whai atu le amatanga i le nei whata whaitaulanga ua whaapaia nei. Awa se aso e tātou te la ei ma tātou manongi ai le alofa ma le anga le lei o le atua. Lea tātou te pepese ai i aso uma. E whaatino, e whaaleo. Whaatino ma whaaleo la tātou alofa. Ma tātou whaea ea tangata Samoa o tātou ainga ma mea uma lava. Tātou te whaea ea. Tātou te leo e toso mai lalo. Ai tātou te o e whae ea, pei o le tala i le vaenga lenga o e wha ngoka pā. O umo le pālangi ma le Samoa. O umo le poa poa wa kumu ka longe. Mai lo se whaisinga ka moe o sua le kai au. Pea lai fo le kai au, vai aku le pālangi wa le ai mangianga pā. O sola uma pā. Vai aku le kalonge o le Samoa. La kumu mai a, fisini la ia sea. Fa mai me le Samoa langa o pa palang. O pa Samoa. O le pola ka ke mo boe sola pa palang. Ko so mai le si pa ho fi sola. Ale pa Samoa la ka wa ia ku lunga ai ko so mai la lo le si pa. Le ai ngau le tua makaukia le tofa ma le whaamanianga le tua o fua ia i tātou Samoa. Tātou te mita ai. Ai sea, ona le nei whaitaulanga tātou te momoli aso uma, ma taimi uma. Whaafetailo o tau whaatuatua. Le maua o lo tau alofa lewa o tua i le nei malu. Whaafetai le lango sua o ainga wō mai maasani. Whaafetai i le atua i lana pule whaasoa. Lewa tātou pati ai le nei aso tāua. Whaafetai le nei aso o tātou poto ai. Awa o aso whaapenei. E no ngā le mawhauwhau e suenga tā se upu. Awa e whaafewhea o tātou upu. O na momoli le anganga whaafetai i le atua soifua. O tātou tangata whaatauwa o tātou i se le tele o taimi. Ai tuli loa lava i tātou e le atua, ai sea o lona alofa i ai tātou. Lea na mali whalava aua i lunga le kuluse. Toi so le langi ma le laulangi, lea nga moku ai le langi i a, le ngu le nga moku ai le langi. Ngā sai le langi, lea uwa. Le lofa mata lasio le atua i ai tātou. Whaafitai la i le lofa o le atua, lea wa tātou poto ai le nei aso.
Ai a tātou te talo ia maua alo tātou whaatua tua ia maua. A maua, kaukia, po le a whaafita auli, le a voli polonga, le a le vai vai. Talo whai, mātou te whaalongo mai Australia. E le mawhai ia i mātou Australia, le sa oeli tala, susu e le wha malama me tilo mai. Ai se a lango I na whaafai lele ato i mātou uma. Mātou te o i Australia, ai le ngalo o mātou foi o tangata le ele. Le alai mo moli ele nganga whaaftai a te o tolo o tau whaatua tua. Ai tātou talo i le nei aso i le fionga pa ia le atua e toe fangu ai se tō whaai. Ia toe tu le loloto la tātou sāwalinga. Ia maua ama malosi aua a vea whaafita au le lololangi nei. E fiu ai, pe aungatai. Ai ia whamalosi le atua ia i tātou i mea uma tātou te whaia. O le anganga lea o le nei whai au, o le talo voi lea o i mātou. Ai mo moli a le anganga whaaftai. O le anganga whaaftai le nei upu. E le sidi atu se si upu e whaalongolongo ai lai le nei whai au. Le anganga whaaftai lo o tō whaatua Samoa. Whamalo ia te o tō. Whamalo a wā tō te lainga, tō te timu ia le tele o taimi. Ai tātou te ngālulu e lava ai sea. E le mo so tātou viinga, le viinga o le atua. Se manuia o whanau ia. O le tala lea mo I tātou le nei aso. Ka uma sa o whamatalanga a wā na la ngia ia mataua foi. Le nei whai au. Se I kulo o le puke la kan sa fo. Ia. A whawhetai si o mātou wainga nei. Leo o whamai. O whala e ia o matatufu whawhetai. Matatufu. Mo ia le I pakia skako awa. Ia ai whawhetai. Whawhetai lea lo whamaleanga le leo le atua. Leo wala e ia le nei whai au. Le nei aso. Ai fia whamatala se tala e wha umai sa whamatalanga. A tonu o whaalongo fo I le Natal. O aso la o laifo I sa fotu. Taimi nei o tuunga whautasi fo I nai inga whai. Sa fongo ali mako ngu. A maka mai al kai o ele fiafi o la lolu ngale maka uku. O le suenga o se ngole mako va. Su ele ngole va. Le mali lie ngoe whaadia. O ele fiafi la livo lalu la. Puro le ko inga makua le mako ngu whea. O leva ngofu ma le ngole va. Kango I le mua. O ka le maanga I o le ngo. Kango le mua. Alau lo pake le sau whapa I le ngole va. Ai le kulia le kaule lea. Koe kule lo makua le mako ngu whape oiso le a. Ai ko wha vale akele. E le maanga I le ngai ngoa. A ave ngei la le kako va ai le kunga va. Ai muli nga kango la I lea. Lea I ngā o le atua o le nei aso. E le isa se fia kango I kua. O ka kou e fia kango I luma. O le aso le nei tātou te talo ia tātou patia. Le anga lofa ma le anga lelei o le atua. Le whanau, ia, ma waalo o tō whātua tua. Ma waalo o tō whātua tua. To our guest here, welcome to our Mass today. I hope and pray that on this day as you gather with us, Samoans, that God will continue to bless you, to give you grace and strength as you visit our land. I hope that the hospitality and the love of Samoa, be something that you will take back to your place of destination. Thank you for honoring us by your presence here this morning. I hope and pray that you will continue to be inspired, continue, to be anchored in the life of family, of God, but above all of community. So welcome to each and every one of you. I think later you're all invited to lunch. So welcome. And I hope and pray that God will continue to bless each and every one of you as we gather as a community. Lai ngā ole tua I le nei aso. Tu maia lo au. Tātou sāwali vali I le nei ngā luenga tāu o whala e tātou e le tua soifua. E leo se ngā luenga whai ngō fie.
Ia tō manatua le nei whai whea uma mātou li tofinga. Ia mātou whaamaoni le nei tofinga tāua. Ia whaamanuia whapa ia le tua ia i tātou olo whaululu ai o tātou mtanga duenga. Ia mō tātou ainga. Ia sao o tātou whai unga e whai. Ia whaamanuia whala ia le tua le whanau nei. Ia maua se lo lātou tō wha. E au ngā ai, ma muli me uma tātou te whaia. Ia whamanuia le tua le whiunga ia pātele, ia e mai se hoi lana taitainga, ia tātou ngā lulu e whātasi. Ia ai ave fwoi le nei aso, e le ngalo ai ali tō wa ngalo wha le tō tali malo. Ia i mātou malanga mai maupongi, i whapena fwoi singi. Whamanuia whapa ia le tua ia te oto. Whauma, ia se whamatalanga li whamanuianga mo le atali i le ono lona aso soifua i le nei aso. O te walau atu. Paulo Antonio, whamon po i Paulo Antonio. Hello, i. Ele sao. O ia. Ole kamawe. O ia la. Mafanga. Ia, manguia le la ku apia fa manguia nga la ku lo fa manguia le akadi. Le tolo mato to mai mato talo la fa mnianga le atali ya pau. Ilo naso so fu ai fa manatu le ne yasu. O mato kwatipiti ai lo wanga lo fu lo wanga le ne. Tuatu le nei tina le nei fa mnianga ma le nei fa paianga. Iswa fu te mama le atu pa le na. Dai ga le tu avistato pati mo le le na pa. Mātou te mai o mātou pōtu i le nei tae au i la mātou whai ngā taulanga. Ua mātou talo i lau whapaianga e maise o mātou talo sanga i e tali le leia nei talo sanga o le a mātou whaleo. Tātou talo o māpaia, lea o sifuru mo le wha,
Ina ia taitaina pea le anganga o le tua lana ngaluenga fou. Ai maiso le langolanga sua o nousua epikopo. A wale puipuia ma le tausia o le whātua tua kātoliko i le lalolangi atoa. Tātou o lenga lea i le li. Ia tātou talo mo le tamā o le puleanga aki epikopo mo sese. Ia foina pēr le tua le malosi ia teia. Ia whapea foi o na maua le langolonga sua a le itu ainga sa. I le ngā luenga whai pea a wā le manuia o le puleanga o Samoa. Tātou o lenga lea i le ali. Tātou talo mo taitai o lo tātou malo. Ina i whapea o na taitaina i le nganga o le atua le lato whai ngā malo. Ia soa ma le pule le Agaga Paia. Ia whapea na maua le ngā lulue whatasi, le loto whamangalo, i le file mu ma le alofa. Ave sea le tusi lima, ma le whelau ai. O le tātou lenga lea i le li. Tātou te talo mo a inga, wo ma e masani. I lato uma o e naanga le lei mai, i lo tātou nei matanga luenga. Ia whapea o na whamanuia le tua ia i latou. Puipuia ma whasoa le tua, i awalo la ato e taliu atuai, ina ia whapea o na taunuu ma le manuia, i atunuu ma fioanga ma a inga o lo whatali mai. Tātou o lenga lea i le li. Tātou tālusia ta māma tina mātutua o matanga luenga na lua. O e na pōle whala maula le mulila. Ma lātou tu i le mulipanga e ala i a lātou tālusanga. U whapea o na manu i ai le alo whaiva o le matanga luenga i le ngā luenga. Tātou o lenga lea i le li. Tātou tārusia i lātou uma lo whātau tolia i maota malawa ai meise o whale mai o lo tātou atunu. Ia whapea o nā vea lo tātou li o Iesu lea ngā lo whamana. Tā fia se ai ti ngā ma puapua ngā o mai o lo whawhia ngai mai lātou. Mai o lātou maua pea whamanuianga ale fō mai sili. O Iesu Keristo lea. Tātou lenga lea i le li. Tātou talo mo i lātou lo sawa ina i so se tuai ngā sawanga. Sawanga i le tino, sawanga i upu, sawanga i le mawhawhau, sawanga whalanganga. Na i whapea o na fsosoani le atua ia i lātou. Tātou lenga lea i le li. Le upu fola o le nei tai au. Ia avea i tātou ma so o moni o lo tātou ali. E ilo ai lo tātou whea alfani. Tātou lenga lea i le li. Tu atu i lumo le atua i le nei tai au. E mai se le whautua talo le tina paia. Hai whasisili ia le whamnianga mai lo tātou ali o Iesu a ngā lofa mamana. Ona pupua ngā whanoa noa. Ona pupua ngā whanoa noa. Ona pupua ngā whanoa noa. Le tuolo mātou ta mai Iesu a ngā lofa mamana, i e tali le ia tālo sanga ua mātou whāleo i le nei tai au. Ai mai se mātou te tālo sanga atu, ma le anganga maulalo, i lau whamnianga ma lau whapaianga, i ai mātou ai mai se o mātou nu nei o Matatufu. O la mātou te talo ma la mātou o lenga lea, e ala atu i a Iesu Keriso, lo mātou wali.
Amen.
Le inga o le atua i o tau te talo i atali le leia la tātou nei taulanga i le atua le ona le mana uma. Le alie le atua ona o le nei fusinga paia o me alofa ua e whaaua i a te mātou lo soifua atua. Fe so ani mai so se mea mātou te whaia ina ia taitaina pea i mātou le māmalama o lau upu moni ma le alofa. O la mātou o lenga ma la mātou te talo le nei le suafa o Yesu Keriso lo mātou ali. Ia whatasi le lima o tō. Ia whatasi o ia malawa kawa. Ina sia ia o tō loto. Ua whatasi ia ina sawi le ali. Ia tātou whawhetai le li. Lo tātou atua. E wharu, laua tataru lea. Le tamai o le tua soifua e whawawau mo le malosi malava. O se mitamitanga whae mo i mātou le whawhitai atu i ate oe. E ala atu i loa o Yesu Keriso lo mātou wali. Mātou te vivi atu i ate oe ma le fia whaasiri-siri i le nei vai tausanga le seta. Ona wā vea Keriso o la mātou taulanga o le Paseka. Ao mō lia e ia lona tino i lunga o le koluse o lana taulanga le lei ato atoa ua whaapale ina ai isi tangata uma ma isi taulanga uma. Ao atu atu e ia lava lona au ona molo mātou whaalotanga. O whaali ai e ia ia te ia lava o le osi taulanga, o le whata whai taulanga, ma le tamai māmoe o le taulanga. O le fia o le toe tū, ua whaafau ai le lalulangi atua, a o pepese tū mau au le langi i lou vi inga. Le li e umatua i paia lava o punganga o paia uma. Ia e awina mailo anganga e wha paia nei mea alofa ina ia vea lato mo i mātou o le tino ma le toto o lo mātou wali o Yesu Keriso.
Au le tuina atu o ia le oti o se oti na ia talia i lona lava malie. Na tango ia le areto mavatu ia te oe le whaafetai. Na tofi tofi e ia le areto mavatu e ia i lona au so ma le whape atu. I nā whetango fia iai o tō uma ma ai iai. O lo tino le nei o le afo i nātu mo o tō. Ina ua mai ale tamo whatanga na tango ia le ipu na toe watu e ia ia te oe le whaafetai ma le viinga. Ua tu atu le ipu i lona au so o ma le whape atu. Ina whetango fia iai o tō uma ma whainu mai ai. O le ipu le nei o lo toto, o le toto le whea ngā fau ma le whaavavau. O le a wha malingi ina ia mo o tō matangata uma mo le wha maangaloina o ngasala. Ia o tō whaia le nei sauninga ma wha manatunga o a. Ia tātou whailo atu le misteli o paia o le wha atua tua. Tunga lona maliu malona toitu mātou te mamuli atu ia te oe le tamai. O le nei areto le ola ma le nei ipu o le whaolatanga. Mātou te whawhetai atu ia te oe nua e alo ia mātou i auluma mau au na atu ia te oe. Whesosoa ni mai ia te mātou uma o e umautu whaangai le tino ma le toto ke riso. Ina ia whātas te sia mātou le mafutanga e tasi e le Agaga Paia. Lea ri ia i e mantua la wekare sia la langi atoa, na ia mātou ola le alufa whatasi ma leo sifuru whalo mātou ta māpa ia, mo sese lo mātou a kepokopo le au no whawoto o whainga ngā lulue, mai se lo unu whatua tua wa poto nei mleitu ang sa malava, whamanuia ia paulo e mai se lato umalama whamanu lato as whanau ni aso, ia ngā lei tama whanau nei nu e le ngata i Samoa nei au atu nu mamao. Pui puisa mo tangata ne ia whiani whaamai mani mala whale nā tura. E mantu mātou usam tu whawhine ufo i anturu lato malolonga, mal whamoe le toe te tu wae. E talila tu whaatasi mtangata malili umal malmlamo la wafio, e lof mai ate mātou malawane ia mātou wao ngā, mātou te wai whaatasi le ola e whawawau, ma maria le tinatau po le tua. Joseph pa ia lantane whaatasi ma apostolo, ma lau pa ia moen whaatinoina, lo finangalo tu pulanga uma mātou te fia vive in whanene e whaatas mai lato i la wafio e nātu i lo walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e ono ia whaatasina ia na ia te ia, i le mafutanga ma le Agaga Paia. O le viinga ma le malua toa waila wafio, i le whawawau lava.
ia tātou tutu lai whatasi nei, i le leo tasi le anganga e tasi, fuisfisia le alofa, tātou wha leo le titalo na ia, a wa o mo i tātou. Ai mātou le lia mai leanga uma, mau mai ate mātou le file mu i o mātou waso. I lo walofa muti vale whasa mātou mai leanga sala, ma pui mātou mai atu malunga uma, au mātou whātadali atu ma le wha moe fia. Mo le fio malo mātou whaola o Yesu Keriso. Yesu Keriso ne whetalai atu laua o apostolo, o te tuina atu ia te oto lo filemu, o lo filemu o te whoina atu ia te oto. Awa nei e sirisira mai o mātou wangsala, ai le wha atu atua lau e kālesia, mai au mai moi mātou le filemu ma le tāsilo malo, leo e soifo ai mo le whāvavau lava. Ia te o tautu mau le file mu o Keriso. Tātou whewha whai nei, le file mu o Keriso. Yes.
Whaauta le tamai mā moia le atua, whaauta le tama Maria, ma muie la toa walauli e le nei tali suana. Le li e o te le angane whiu mai no whane, ai taulaga sa whetalaina, na malolo e leo lo ngā.
Ya, amere mai se pakila po ala wa. Ya, nei tu lai se le fata wa. E pai am tanga luenga e mo le atolanga fa tai tele la vai la fionga pa tele moles. Ya, mai se le au malanga mai sini ya mamal ponfo ya me stam fa na o no nei o Matatufu. I atu no e fia, ia o whaiang tau tātou patpatia taulanga pa ial Misasa nei tae au. Ia ole te mua nei, kalunga musal tātou ngaruenga. Ia o le asa mua fwoi nei wa, tāla in tātou e ala i le taulanga pa ial Misasa. Ia sa ngoma i lava, ia e fionga le uso taulanga. E kangwa we whatino. Ia ke ngofa mal mau te mal pule anga rena mavai atu. Uma ka ngwe e faisa u keke ku ai mase kulimi luma. Ia o la la lisi meso ai. Ia le ai oi e ave e fa ngai e lo uso atangata io e fa pengala la ngona ni ta eo saka fia la vai nga wa ese o staulanga e sa nga ke a u kapupo ia la ko faiva. Mo le anga fa tai tele la vai le fa nga taulanga ni ta eo. Ya man filim lo na ainga ya mai se fo ya le Matagaluega fa kai ko fainga kaulanga umala ya ko maulunga elvi ingole atua ya me foi le ka ke musu ai kalunga me as foi fe au se ka ngai faise pe faise tala fa fe ro yo pa ko le masangia le ngol fale talo le atua ili ko e kasiala wa yo e ka wa dear brothers and sisters o som tu fa fini na ngole mai ka ko e fa mua o ia ku ele ko e fa silia lava lale ba yo le tua ya ka ko yo ka ko lava o som tu fa fine ya la ngole ile tv o lu mamana ia fa tu lo fo fa fon ta po mai pule anga ta mal pule anga ya male pule anga to yo na tu langa fa lu pe ya mai se o ta tu nu pele o sa mo o fale nei ya o fale na fa o fale tatalo ile tua ya mai se fa sakala mitai nai lona nu fa tino ya na sakala meta ya pela sakala meta yo le baptisonga ya saulo mal fai poponga le la ke ya ule sa ngwanga fai fi au yang fai poponga fa foising ya e dei kupu nga me nge yo le yo o fai poponga nge ya fai se au mai nge tina vai pe la mosalemi nga o maka kilo mai kava akol tino ya am ya o yo ngai yo fa tai tele lava mole Taulaga Paia o sil Misasa fa tai tatou inga mai uma lava ia tunu mamao ia sini ia malpone ia poni usila ia ai me se foi tam fa na no nei le ngato lato papa oli Taulaga ia pia ia tunu ss wa ku ko faiva matiute mai langolango sua yo ia lo aile loto fa Matatufu alu kuanga fa tatou no nei fa tai foi nanga yo ngati akono fa kai ka o fai pese ya fa tai ate o to uma lava fa kai sili ya fa tai le atua wa fa ka winga mea uma ya lo maua mai tatou le fia ya fa tai lo fiong patel fa kai kele lava mo tapenanga ya fa kai fo mo fa nga taulanga se esa maka mai lava le asolulu a stofi a swaleli ya mai se tu mo lunga ile nei tai au ya fa manuia le atua la o fionga mai se to tali watu male maftanga ya fa manuia fo ya li ka ko tv man malo lava ya mai se tatu atunu o lo fa fonga ta po mai ya maleanganga e tu mulava ile fa alo fa tai ele ai ngau le tua ile to te sal na u pa uatu se pangonga mai le fionga ya patele to mapule lo tato Matagaluega pata se fo I malotufanga vele nei taimi tātou lili watu le tina paia I lana fauto talo mo I tātou, mai se o tātou a inga I nei Matatufu, nei malu, se o Olofa Maria, o tumo le karasia, o iato e leli, o manuia e whina uma, o manuia o Yesu le fuolo walu. Maria paia e le tina o le atua, e tārasia I mātou tanata angasala, I ona po nei manei tuaso, e mātou woti, amene. Po sa ngole whiunga ia pātele ia,
le whaapo e vanga fo le tātou mawhitanga i le nei aso, moli ale anganga whawhitai lau fionga ia malimutanga ruenga maule avano le nei whai au mai mātou, malanga mai Australia, ua tātou patipatia malanga whaatasi e le nei Taulaga Paia o le Misasa. O le mātou mtanga ruenga po le mātou whai taulanga fo i Australia ia e fia lava pe a maua avanoa e asia tuai ia o si taulanga fo e whaise malolonga po si mai atu i Australia. Tu ala le avanoa e ia fionga patele pa fio atu e taita ia taulanga pa i o le Misasa. Fio atu le fionga le ka ua kule ngō pākele anga fio ako wala aula ia pākele se ia fio mai e whaile mako misa il kai au ngā le sa, awa e whaia misa i afsaka jas. Ia nā fia tula i o pātele, whaile misa, ia ngai kōke si le fia i le kaulanga pa i le misa a pe whakuru, pe whalima ea ngā whape pātele, e whātasi le di mautou. Ia e whape nganga kari mai ka ngaka, ia e whape aku lima o pākele le kai au ngā e whea kai ka ngaka i o. Anu al misanga fa pe pa ke le fa kai kanga o ka le fia pa ke le o le fa unga mus o kia ko pa le ma fa ke le aka ka sa mo ye abskadia la me fa kai e pa fa pe ma kia ko pa ke de maliela o fionga ele o fa kai mai ya o ya le fa kai e le fa le kala pule la lo aku i e lau lo ngai pe o le JP le o ko i le kaulanga ai alu le far kalapunga e stamp le leo lima fa pe a ia o la leva i mai ka ngaka lau fionga lu sai ka fa le far kalapu le nga po ngai pipi mai stamp i o lima a lo ia foi ke le ka ele sa o le misa ia o lo kalu muli fa pe lo pa ke le ia fa tasi de di mo to le inga le tua au le tātou mamai tau le fionga pa ia le topo o tātou vai ia ma se foi e matalasi ale lofa maleanga le leo le tua ia i tātou. To our friends who are visiting, I hope and pray that you have a great Sunday today, a time of rest, a time of meeting other friends, and celebrating. Thank you for honoring us here in Matatufu by your presence here in our celebration of the Mass. Sorry, our Mass is all in Samoan, but I hope that you've enjoyed the beautiful music that makes us pray twice, before God. So again, welcome and thank you for being here. Ia tātou te talo. Le tuae o le anga alofa mamana. I avea le nei mistelio maala mātou te mauai se wha moe fōu. Ma ia taitai nai mātou se ola fōu ia te oe. Wha manuia ma wha paia i si o mātou mawhitanga nei Matatufu ai mai se fōi le langolanga sua lo tuwhanga. Wha manuia lo no ai mai se le whanau. Wha manuia ia siasi mai. Ia wha mua ma mauseli, ma paua, ma pautula o fio I mea uma mātou te whaia. O la mātou te talo ma la mātou o lenga lea. A la atu ia Yesu Keriso, lo mātou wali. Amen. O le lo pe, e se leo o ka koe whaafi e mako pe la mako o le whani. O lea ma. O ia whaifafo, o ia wade dei. Ia va kai lava fa lo ia va tasi le ali ma hoto ia fa ifo mai langi le fa manianga le tua ia te o to uma lava I le swafo le tama ma le alu ma le Agaga Paia amen mai tatou Taulaga Paia o tia o to manuia fa so atu le lofo Keriso aleluia aleluia aleluia